ហេមរិតថាច់តាមការសម្លឹងមើលរបស់ខ្ញុំយល់ថាលោកគ្រូមានសម្មាទិដ្ឋិនិងសម្មាសង្កប្បៈចាត់ទុកជាអ្នកមានវិជ្ជាកើតឡើងហើយមែនទេខ្ញុំសូមឆ្លើយថាអ្វីៗវាមិនអាចច្បាស់ប្រកបដោយការស្ទាបស្ទង់មើលយ៉ាងនោះឡើយសូមកុំផ្ដោតមកលើខ្ញុំគ្រាន់តែផ្ដោតទៅលើអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយហើយផ្ទៀងផ្ទាត់នៅក្នុងចិត្តរបស់ខ្លួនឯងចុះដកខ្ញុំចេញ យ៉ាងមកខ្ញុំថាតាំងពីខ្ញុំនៅលោកអត់ម្លេះថាអាចបាត់អាត្មាបានអាចចោលអាត្មាបានប៉ុន្តែកុំចោលពធរនឹងពាក្យដែលខ្ញុំនិយាយមុនសឹកអញ្ចឹងខ្ញុំជាអីខ្ញុំមានអីមានតែខ្ញុំខ្លួនឯងទេដែលដឹងច្បាស់តែខ្ញុំនិយាយត្រូវឬខុសអ្នកទាំងឡាយត្រូវយកទៅផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយនឹងកិច្ចប្រតិបត្តិប្រចាំថ្ងៃរបស់ខ្លួនឃើញថាមានប្រយោជន៍កាន់យល់អត់ប្រយោជន៍បោះចោលអានឹងទើបឆាប់ចប់ ដូចសំណួរអ្នកណាមិញថាលោកគ្រូកាលណានឹងយកប្រពន្ធអានឹងរឿងខ្ញុំទៀតក៏មិនមែនជារឿងគួរខ្វល់ទេខ្ញុំអត់ប្រិទ្ធិនទេតែខ្ញុំរកឃើញខ្ញុំយកឲ្យខ្ញុំគ្មានជាប់ឈ្មោះគ្រូធោះយកប្រពន្ធបានទេខ្ញុំមិនជាប់អានឹងទៀតតែខ្ញុំត្រូវយកខ្ញុំយកឲ្យតែយកឲ្យខ្ញុំបរហាញមកបរហាញកាអើលទឹកទៀតអត់មានអីផងពីព្រោះអី យោបពន្ធនឹងវាករណជាចំណងរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនហ្នឹងវាជាចំណងឯងតែវាអត់មានពាក់ព័ន្ធអីដល់បងប្អូនទេច្បាស់អរិយបុគ្គលក៏លោកមានប្តីមានប្រពន្ធធម្មតានិយាយវិសាខាអីលោកសម្រេចជាសោតាបណ្ណបុគ្គលហើយក៏គាត់យកប្តីមានកូនដល់ទៅ20អីចឹងទៅនិយាយរួមទៅស្មោះត្រង់នឹងខ្លួនឯងបាច់ប្រិទ្ធិនអញ្ចឹងខ្ញុំយ៉ាងណាជារឿងរបស់ខ្ញុំតែ សូមយកពិចារណាតែអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយចុះឲ្យមើលទៅវាត្រូវឬអត់ពិសោធន៍ទៅវាត្រឹមត្រូវទេបើមិនត្រូវទេបោះចោលហើយក៏មិនចាំបាច់ឲ្យតម្លៃថាខ្ញុំមានគុណធម៌អញ្ចឹងអត់ទេខ្ញុំប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀតថាខ្ញុំមានកលេសធម្មតាមានកលេសធម្មតាខ្ញុំនិយាយញឹកហ្នឹងខ្ញុំនិយាយញឹកតាំងបកកើតសមាគមធម្មកថាក៏ខ្ញុំនិយាយក្នុងអង្គប្រជុំអញ្ចឹងដែរ អញ្ចឹងខ្ញុំដែលលើកថាវាអស់កលេសអញ្ចឹងខ្ញុំដែលនិយាយបងតទៅទៀតអ្នកដដែលនឹងសួរតើភពដែលមានកាមភពជាដើមជាកន្លែងដែលគួរអាល័យដែរឬទេសួរអញ្ចឹងវាគួរអាល័យរបស់កិលេសកិលេសទើបវាអាល័យភពហ្នឹងប៉ុន្តែបើបញ្ញាកើតឡើងវាអត់អាល័យទេបញ្ញាកើតឡើងវានៅណាយវិញភពទាំងអស់មិនចំពោះតែកាមភពទេ តែបញ្ញាកើតឡើងកើតនៅពីទីហើយព្រោះបញ្ញាឃើញថាម៉េចនៅក្នុងភពទាំងអស់ហ្នឹងវាអនិច្ចំវាអត់ទៀងវាជាទុក្ខវាជាអនត្តាប៉ុន្តែបើកិលេសវាកើតឡើងវាឃើញទៀងសេចក្តីប្រកាន់ឧបាទានអីកើតឡើងវាឃើញទៀងជាសុខជាអត្តាក្នុងភពហ្នឹងណាវាឃើញអញ្ចឹងហ្នឹងហើយវាឃើញទៀងវាឃើញសុខវាឃើញជាអត្តាជាទូខ្លួនបានសុខយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះ ប៉ុន្តែបើបញ្ញាកើតឡើងឃើញមិនទៀងជាទុកជាអនត្តាវាគ្មានទៅត្រេកអរអីជាប់នៅក្នុងនឹងអាល័យនៅក្នុងនឹងទៀតទេនឹងបង្អោនទៅកាន់ព្រះនិព្វានហើយអញ្ចឹងបានព្រះនិព្វានមានឈ្មោះម្យ៉ាងទៀតថាអនាលយោគឺមិនមានអាល័យព្រះនិព្វានហ្នឹងឈ្មោះថាជាធម្មជាតិមិនអាល័យមានអីអាល័យបើរបស់ទាំងអស់សើមិនទៀងជាទុកជាអនត្តាប៉ុន្តែបើតណ្ហាវាកើតឡើងវាឃើញទៀងជាសុខជាអត្តានៅអាល័យ បន្តទៀតសេចក្តីសុខក្នុងភពទាំង3នោះវាគ្រាន់តែជាសុខសញ្ញាប៉ុណ្ណោះរោគសុខពិតក្នុងភពមិនមែនទេព្រោះការអន្ទោលក្នុងវត្តនេះគឺមិនទៀងអាចនឹងភ្លៀងផ្លត់ក្នុងជាតិណាមួយមិនខានត្រូវហើយតាបាទនេះមិនចាំបាច់ឆ្លើយទេតើយើងគួរដើរទៅរកហេតុដែលនាំមកនៅទុកមាននិន្ទារកៈ ឆន្ទរាគៈដែលត្រេកអរក្នុងភពដែលអវិជ្ជាជាបច្ច័យតើយើងកំពុងដើរថយក្រោយដែរឬទេពាក្យថាយើងមិនមានទេអ្វីដែលប្រព្រឹត្តទៅគឺជាការប្រព្រឹត្តទៅនៃវិថីចិត្តតែប៉ុណ្ណោះគ្មានសត្វលោកណាធ្វើទុកឲ្យខ្លួនឯងនោះទេអញ្ចឹងបានការសិក្សាកុំឲ្យមានទម្រង់តែការណាមានទម្រង់យើងត្រូវធ្វើអញ្ចេះយើងត្រូវធ្វើអញ្ចោះដើរទៅមុខដើរថយក្រោយឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំសឹកអញ្ចឹងមនុស្សច្រើនថាខ្ញុំដើរថយក្រោយហ្នឹងហើ
ហេតុផលរបស់ខ្ញុំវាផ្សេងឧទាហរណ៍ថាយើងលើកព្រះអរិយបុគ្គលលោកយកមកវិភាគចុះ
dương bật thoát chuẩn mình này thằng ác của sao là chất đang đọc pi nâng nâu tầng ó nâu tầng ó lô và mô là chất bẩm bay tô sơ mô là chất pi mô hà mô là chất vi nâu tầng ó vì lại tầng ó nâng nâu tầng ó còn tái dương xưa thằng hai đấy ban đôi dây vì xa khá ấy chuyện đám nữa tôi chỉ ở đây bộ cô lại ở đây bộ cô lên nè lọc bò trơ bên là biên tiệt bò trơ sẽ chạy thô bà bạn ai khai chìa sao ta bạn là một cô bạn vẫn như xưa thay đấy bạn nên là vô vào đây miền côn cho ra đó ngay là khách từ đất ấy nên tay anh luôn thông mặt đa nó chung chung để dây tha mà nốt ớt mình là bạch cứ luôn nơi tam bạp thông mặt đá tam bạp thông mặt chết mình bị thần mình thơ bút mình miền bởi dây lẹ bút phần ná cứ phần nâng còn tại lúc miên cọp khăn mũi lúc mình đạch sẵn tôi bỏ lúc mình đạch hay lúc là o nó không cầm ở bọt đời tràn chẳng hãy bán chứa ca và bật bỏ lúc đôi đôi không ra tận hạ sốt tha ở đây dù bộ cô lưng tụ bay chứ lúc miên ca và bật phim plot có mình từ căn là bài dù phùm này mấy bạn mình từ căn là bài dù phùm hả máu phí lúc miên cường ca phía cứ sẵn bỏ lúc hay cái lại nà nó cứ thông mà đà mình nên tham bớt trong cả đá chặt màu ăn miên ăn cả đá để trong cọ cọ trong cả hẻm thầm mà đa chứ này chứ ngã ca small trong đường khuôn ai nữa nghe cô chỉ ca đọt trên bị sẩm biệt mùi này tại dương và bớt nấu không ẩm này tự thệ rứ có nấu không ca vô là thôi chết xong thôi chết mình xong dương đường nấu không sẩm biệt thế này nấu không sẩm biệt à thôi chết mà khai chỉ than chứ phần chất tôi khai cái thàn cho dân đừng luôn nó không sống tiệt à vì vì ọt bàn khai ba mền tên á vì ọt bàn khai ạ à, của sao mền tên đấy rồi khai cái mơ máu mình xòm thôi chân dân chờ chẳng ạ ê phần này đừng xong đôi ca là xa xa bao dân chờ là cha bàn tàu xa xa lời xa ấy rồi khai cái mơ mình xòm mình sẽ lành xa lệ vì chẳng là cha tàu là xa xa thoại luôn nó bê khá tới mình men chỉ ca khai bạp có mình men chỉ cá rẽ xa xa này còn tế ai thắng chả hai bà nâu phật tiết đôi mình xòm thế này cái bọn ả rương mình xòm nó không xùm biệt bà mình chẳng mến toàn châu bê có một đôi phật mình xòm còn tế bà bục cùl niệm miên dịch đây xmò trọng lời khổ này xem tha vì ọt bà bạ thơ vì ọt bà thơ đôi chỉ bộ quân có cả đạm mật có đôi chân này tôi tam cục cả đạm mật nừng còi máu cọ bán chỉ đây chỉ bổn chỉ thom mà đà còn đây có lúc mình đầm ọ nơi ru tha phnai cam bảo quân phnai say say nưng á một thợ chôn dương vừa rồi nhảy nè rùm xuôi nưng đay cua nè đay cua nô tôi bật thay mờ đay cua cào nè đay cua cào nô chờ nè chẳng ca để lộc miên cua xa nưng cứ chỉ ca miên lùm nưng mùi tai lúc mình đầm ọ nơi không ngẩn nưng ấy rồi plau chèn tiệt chẳng hạn rồi lời chênh tiệt dân bản thai dân cũng vô credit chúng cá còn là thai dân mình vô đây chúng cá còn là dân mình vô bộ buôn nâng thai dân ở cái lại mấy nè chúng cá miền bắc hay xem xem đâu bị cày ai đường ấy thì dân vô một ba nơi dân tư chúng cá dân khẩn là khai vô mau với bộ ba trên chế dân thai dân nâng ấy bỏ để sọt mấy thế chúng cá riêng ta đừng nhắc lại còn miền đây hay gọi hiện vô tí đấy xua tha nơi nay nó cái lẻ thả men đi còn khai cái thứ ba tiết khai về ba tiết trên châu ta men khai ba vậy nè men khai cam men phơm cam vậy nè còn là men vô tiết khai vì mình xong bỏ cọp tam toàn hà bỏ dướng nó à, toàn hà bỏ dướng thì trong cái bàn đây là nó từ việc bàn mà mình chơi xong bỏ cọp xong nó nhưng anh riêng ngói chụp vô à sự phê bàn đang men riêng cho mỗi cái lẻ nè rồi về bàn đôi chết vô là vợ mà không chẳng còn về bán đôi chất chả anh chụp vô ở đây nên anh chụp vô hơi vô mau lên là bay phật ra quay đâm phật có bọn đấy nhá anh chụp vô ô khả năng mình vô chân ở cái này thầm mến ấy xa bán vào đây là ô phục đọc nó vô tiền lời chẳng nhưng trong phải vô lần vô lần chất về mến khả năng dơ vô đây dương ở cái này mến này chúng ta khai khả năng khai khả năng riêng đó khai hình riêng xong hay ô cả là mà vô thầy anh còn bao riêng hao gì nè lên chụp cho tiện cao khả miên ấy sao đây là vô tiền lâu vô về mình chạy xong bao cọp sao về riêng anh đang cần là riêng ta
riêng nâng mình vô thua thế mình thế cứ còn ta riêng thế cứ còn là riêng khách viêm bàn tam tòn hạc luôn ấy để bật nà chong bàn bà đây lõ nó ta đây bố cố lúc lúc mọt thoáng lúc mình tự tơ chỉ môi bà đây yên dặn mạch bác ưu tiêu hoa đôi bà bôn cốc cả đạ mệt vô bà đây mến bắn ta ớt tơ môi bà đây đáy là bà bất khó bị khuôn này nhé ớt chứ xâm phía đây lộ miên xâm phía đây gót rơ xa sờ gót miên thua ấy bà đây thơ ấy nó tụ bò bánh sát hỏa ngay bây giờ vô chất bà thơ chôn vô tụ thật lắng á đừng ruộng lâu là mấy cái mùi ở đây bà côl ai mùi tiết nó tụ bánh sát hỏa ngay con tay ở đây bà côl khuôn lộp to lại lộp miên bà đây đúng á đại tụ tơ cho mùi bà đây lộp miên tơ thì bà luôn vô đọt bạt bè đồn bọc bà đây đúng á ôi bà đây tụ can sát là mấy bà tu à sát lăng vẹn miền đôi khi nên nâng dân trong ban là bỏ ấy bị đọp từ tê dân á nè đọp từ tê dân trong chuẩn bạch ở vị trình tự cổ ốp máu vị trình mình rui tê trình rui tê với tôi là miền thiệt nó không nâng tự ốp dân đọp tự ốp là miền tự nó không nâng mình chuẩn bạch chích mất trình ấy cho bộ từ tê dân á dân tôi chuẩn bạch ở trình là mấy chứ bà chẳng đã chẳng nếu ở tiêm tê là bỏ ốp đi rồi chăm đọp bê về lìa đây về cục còn máu và về miền có miền đó bằng miền slap tới chai than riêng khuôn thì tôi với ốp trẻ tại dân chỉ một thời chân chưa cai dân vô lên tích tốc đây cu dân ở sâu vô dùng tăng chất à chết luộc rồi đó nè ngày chúng cái dân vô là thôi nè có phần tái dân buộc không ở nét đây mình miên sẽ thiên nó ở vô đôi dân đấy anh nói chỉ ca mình vô mà dạng tiệt so ho rầm nhầm đẹp số lục ru nhầm tam số lục ru du hơi đây nhầm đây đây slap đôi mình ở chất luôn mình nói là ở với từ ayu sam sập bẩm bờ chén em chào côn pin nè ta không thưa bon phong chụp cọt cát lô phe đại rứt tế ta thưa bon bẹp nè ban tổ chụp cọt tiền trong tổ dùng tiền mấy như ngay chẳng ban thả viêm men mau pi là op ban slap tế mau pi cầm nát ayu cọt nâng ban tập bản năng như ngay nè mà thay giang tiết cục giang để cả lang xuất tay chia sẻ chạ thua thằng thế nó ngay sẻ chạ thua để tự đằng chẳng hai ban chỉ prasama samput mình ao ấy pro mạt chẳng á không ao ấy pro mạt mình kẹp chan chà lên á tay chỉ cà bịch cà rương chăng chăng chùm căn để khơi thả thua nâng bên đầm lại khăng nè chùm căn để khơi thả thua nâng bên đầm lại khăng nè vì pro ấy chỉ vẫn những chút chăng xu lăng bình thả hay đấy ban bỏ ông bây giờ thôi hay đấy ban bỏ thôi nâng chết bỏ chuôn ở dương sạp thả mau chỉ vinh tương vinh chấm vinh chấm bài bạn chấm rọt bàn chấm bắt bỏ chỉ ti sờ lanh chấm ban chỉ bỏ thôi nâng từng riêng ở dương triêm ready triêm thả viên nâng mọt đòn viên nâng mọt đòn nhé viên nâng mọt đòn nhé viên mến chết thật sọc thế nhé viên mến chết thật chuộc chăng thế nhé ngay để dương mình nước smart đó viên nâng mọt đòn nhé hay mà đó cài bà bán đấy nè mạch bàn cài bán thảo vì chỉ sạch chạ thua nâng hói sạch chạ thua bứt á sạch chạ thua nâng thua bứt bứt ấy kì chị ở đây là sạch chạ tiệt phòng hay bập đấy nâng là ô chỉ ti sạch lành chẳng bị chôn nó không sạch chạ thua mùi nè thá bậy dây hết vấp và vô cô tục hào lấy nông ạ chỉ tục hạ ở đây là sạch chạ đài miên chùm này mỗi tháng rất bác rõ bó chìa tì sở lãnh cứ chìa tục đã trở đằng nâng ngài rất bác nâng nàng có rất bác đây rất bác đòi giang nam đăng ngài hơi ta chụm chân ngài chùm căn tự khơi ta khám yên ấy thay dương thô năng đi ọt đi ọt đi hãy bước ta chỉ vứt chụm chân ai tớp thô năng căn để miên nằm lại vấn tế tuôn tự dương sẽ đạp trở đấy nè tôi thì dân bị cha na trâu đấy nữa ai thì dân kịch ở trâu cái nó bắt na thì đấy mà nhỉ anh nó bắt na phải nâng dập thì đấy lo pe sập gió trong tam từ chụp tiền chấp bầu ưu tiên ho thả cam cất oai ở dụ clay pram rồi chiết ưu tiên ho chẳng á dùng dùng pram rồi chiết chẳng ai oai thật đó là dụ phần nâng dùng tiền đó là dụ phần nâng dùng tiền u cam với oai paul mình ta mà chiết đấy nè mình thế tại bởi dân dô lô bì sở phê vệ với nhà riêng rô chỉ môi ba chữ bón sở mẹp nhóm á nhưng mà đại bật na chụp nà na chết kào vậy nâng
cần là xua chặt khi ông cần là bị khmer đo bản nét khi ông luộc nước kê đang bầm man đo ngay đang tụt bát na chụp nè nè kha nước nước kê nước cái miếng vào đây bát nước nước kê cái miếng vào đây bát cần là mình nuốt được khi ông nước kê chết đang dùng vô phù bổn chết đang bàn phóng mồm bát na chết cõi hay chết cõi đang mục mấy cao máu này ngay dương bay khi này bị khmer máu cần là buồn đom phê cho nó mơ cái line score lại ai cho mồm chết cào em đang cái chép cái chọt đây mày chứ mà trong club an của vợt nè đâu bắt tập bong cái hư niềng phù chào kinh cũ á cả năng nhưng mà đôi tuổi nào ở đây bạn mà phê cho nam chiêng muốn á mà lục dây nó cọt mua lục dây phù lục riêng cọt sạp bạt hay là na tập đắng cầm vô đây đọc ở đây quát mộc mơ mà kháng nó kinh cụ sốt ở chrome cho món kinh cụ sốt thấy quát sờ lạnh ấy chứ nhưng mình tôi phẩm mát sạch đây sna bỏ quát đấy phần tay là nâng rương ấy nâng ấy bong vật na chụp ôn chiệt khẩu ấy nâng nâng về chấm vừa chọp cho bẹ chấm chẳng bằng sờ mẹp chấm ở đây ở vật na gà nhẹ nhảy chẳng ấy hẹt và chạy ở chụp là nát đau chỉ mũi khnề bán đau plâu mũi khnề bán nhưng đau chỉ mũi vậy đau bàn du và nát và nâng tới đau du bán chạy plâu hết đó không kịch chẳng của plâu chỉ vẫn đấy cứ chỉ plâu đau trong lần đau chỉ mũi là nát để plâu sọp khnề sọp khnề đá đá don't care where you from at qua là nên mau bị chuyện môn chia sẻ nhưng mà qua này hồi từ vô thà dừng đào chiết nâng chỉ môi khnề má nhung đào chỉ môi à đào tao vừa trâu khnề té à bay cái nước bao bay đó nâng nhung kịch chẳng à lâu chỉ vượt nhung kịch chẳng à chỉ môi về từ một tiền chẳng mấy đằng này nhưng mà đến rồi ta chỉ môi pan chỉ bón này được xem mà lớn nhung đồ bị phết ba phải chết mà rồi chia có ho hai này này nhưng mình nơi chia và son tê tê các nhung cua rồi đòi vị thị nè nhưng mà rồi ba và sợ chẳng tử nhưng mà rồi bài bà xong thì tệ nhưng mà rồi bài bà sợ chẳng tới cài vì ca bọc nhóm chùm buộc bà chìa bột bò sát nhóm phát đầu bình quay ấy kê thoại anh cốp nhóm chúc nhóm chùm đẹp xua chẳng tới chẳng ấy cứ trâu rô nâng ở lâu nâng ọt miên trâu ca ôi nà nà mau phải anh cùng nhóm ấy tí tệ ọt tệ nhóm trâu cổ rút bọn bà ôn bình tam sẽ chi vượt thô chứ khám ai dừng chứ thom ra chẳng tới miên ấy miền này tôi on rừng chẳng mình khán cứ dừng luôn nơi chỉ mùi phê pa chỉ bòn bài chẳng đôi bộ buồn chứ nhưng mình hàng thật nhưng mình vô bông rô thật chứ từ rô bán nhưng vô ấy về tận nơi có về tận nơi thật nhưng chẳng tới miền nam bao phủ về tận nơi ấy chỉ mùi nhưng chỉ vừa riêng có luôn mình chẳng và thà thế nhưng vô bộ buồn đâu vừa bạ đạch lôi đạch cả tôi xong bao phủ nó chui phong à nó nhầm ôi bà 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 thà khi ông ai từ tôi khó trâu khi ông bàn thế anh nâng khi ông về tận đây tao khi ông nâng tử mình sẽ thế chmua washing ling nâng khi ông xôm chùm riệp xu lục rù bì chùm ngái nâng khi ông miên chùm ngol xôm xu lục rù âm bì ở bò sơ tử sál sạc hà bọt bì bàm bì chè tà nà chì hát bìa chạ kê rìa chì riêng rôm bà cung đô đần trầy rôm tiếng mơ snap chùm riêng rập bàm đô đình trái đã chia sẻ trái đòi của xóa là thóa nâng chế tình á vì chạy hai trị tí tăng này cả ruột truông nâng tạ tay sạch sàng riêng cái đòi bà ca cầm rõng nâng cường cổ ốp nâng cường ở làng cáp xinh xinh tại nâng chấm bàn khơi sư phô mùi cơ bá bàn sạch xê ẩm phì hẹt đài lần trâu tố miên bà mùi giáng mùi bộ cô lô miên bàn mơ rư snap thật là không kể hạt thành rồi bỏ luôn. Bộ cô tàng lái một căn ti lầm nữ rồi bỏ luôn đại cho rư ổng cối rư đầy hai rộm cái đấy chỉ riêng cái đấy bỏ cùng cái đấy. Nhưng khi nhóm chẳng là thà bà đôi chân nó cả chỉ riêng rõm, cả mớ, cả sạch đạp chùm riêng rư mơ rương phía thật không kể hạt thành rồi bỏ luôn ta ngạch đạch cả một bọt đấy lục rù. Dân trâu đăng thạc cao bì xa mày đá mình miền telephone, mình miền tu rụt tu, mình miền mà nhé đôi dân tề bà này dây bì đồn trấy cứ vẹp con đăng ca
rukum dom ku tai ma dong da tha jeung neu knong ke athan nang mien nei tha doy che neu chit teah jeung ke mien ka prakum dantrai hai dantrai nang ko lue ma dop teah jeung chang na doy che jeung mon men teu dam bai sdap rue meul te tai ve lue pruh ke leng ve lue ma dop teah jeung hai ma yang tiet ke ma dol ka lai jeung ko ki rom ki chrieng mok jeung chang te nâng không này nâng còn tay và sân bà dưỡng cho tu ra sạp đầm bày mớ cho tu ra tu đầm bày mớ tu bây đền đâu không tết của chú mốt thá chi chai tình à mơ lại rồi dưỡng bà dưỡng mình báo với ạ lưu đây à nông nâng chẳng mình nâng dây rừng bằng đồng gạch xùa nâng nhóm chọn xùa bà hùa đại xa có mai dân tay tầm miền đôi thà miền tầm lọp thà phía tràn khởi quạt bề riệp sạp chẳng đôi quạt bề đại quạt sạp tới đôi sạp đào phần này chỗ cái hai thợ bạch hồ phần này rồi có dạng bạch gió bóng cha hay hay cha cha tràn là tha nâng đại xa quạt mình toàn bàn đôi chúng ca quạt trăm côn chỉ tì sạp lạnh ấy ấy chẳng hay nhóm có thợ khởi nhẹ class sạp ở bậc phần này chẳng mềm chẳng chẳng lộn chạc kru xong bỏ sài thả ta nâng đại xa vị thầy chật đôi thả quạt trời thả lẽ châu ở hai bàn tay đôi thả quạt chọn và chẳng chùm mùi nâng ở vậy để chia thỏa mà chết nâng rưu dàng bệnh lộn chạc kru ờ bà con tâm bất dân này dây mà mặt ở việc trời cục này mong về ở bán á bà về khá tới việc cả ta chi và sáng nâng về để dân kết mớ dùng bìp mùi lan khôi bê để lan khôi nhưng bê bị đách phăng bê về khôi này khôi nấu về là bỏ bị chi ở bàn để riêng cài giống về dân nơi nơi thọ mật đa chẳng về nơi miền là ru bay á là hụ ta ru bà mụ tụ ta ru bà cam mai nhà ta chẳng hết đấy phần đọc về chung cá về việc soi tới à ru tuân nó về lên đà ru tuân lên đà tới nên nó bê nó ba chẳng được bật về ở trên cầu miền này đấy sao về ở ru tuân chân dân mình ai cũng nói tha ôi ta slap bao nấy sất ta chất mình sang ngõ về bà on ai chân từng ngõ hay tha nè để slap bật nấy sất ta chất sang ngõ cổng mình này của men pe slap bật hay bị bao với ở ruồi bà vì bị chia ca phận chân ấy bị pru hoặc lại nó ông vừa rồi sẽ bắt hà rụp bay nó cứ rụp bạc cam mà nhật tá bà rụp bạc là hụt tá rụp là hụt tuá rụp sá hay một tiếng rụp bạc mụ tụt tá rụp tuần tuần nó ao dương phơ ấy à bọt ấy bán nhẹ mụng nhẹ bọt ấy bán để sao về mình là phép tuần nó ấy phần thứ đầu về về sbe tơ à rụp tuần nó về chết thật tơ tơ chẳng bao về nó pe rụp ba cái bật mình bên bên mình chết có mệt bàn đây thà chết ở sông ngọc này bà pro pe nâng mệt càng nghe bao rụp tí đây càng nghe bao chết hay mà giang tiếp pe nâng chết bị chia rụp lên bàn này chất việc sau mình tên này chất sau mình tên này được được lệ từ đó của mùi của mùi của mùi của mùi mùi trong cái đó phẩm cực ở từ mặt bà nhâm xăm xua bật to bật to bà xua nó cứ xua chùm phua rương mạ nhầm bê để mạ bê mạ nhầm đu đặt cái sai chiêm hay cho bê nó cứ nó không bê để nhầm chử nhưng vậy tức nhưng cái phong đại khi mô chẳng nhưng mặt bàn từ mơ mạng được bè tể bè là ao tử đó đó bè bè đến mạng slap thợ bàn được tể chẳng đổi khỉ tay đây chậm lại nâng cứ ông mà nè đây chơi màu ruộm không bị thi chẳng quạt đà má quạt mà ao nhom hết bạc nhom tha không ao khi mà rầm rương chỉ ngứa nhom nhom đang tự chia cho lòng thoát mà rồi phía rồi hay nhom su quạt tha hay ấy quạt miền quạt miền bờ xa rừng chẳng quạt tha quạt tăng bị khmê mau nâng cư chiến nhẹ đánh ai mơ khơi nhẹ đánh slap hỏi hay quạt tha quạt mau đôi cá nóng tè nhóm riệp trong thơ bị thi chứ bẩm bờ ngày nè tè bồn dài nhóm hay quạt chơi mà rò ngày hay quạt tha quạt khơi mã nhóm nâng quỳ ao nhóm rò rò đòn để quạt mau quạt tha quạt khơi nào chắc ba chân mà hay nhóm tha bật men nhóm su quạt tha bật men khơi mã nhóm men quạt tha quạt khởi hay đập về lấy khi nhom chừa rọt ăn mùi cồn xa quạt hay nhom cồn xua cồn xa quạt tha vật men để tham ở đài khi mê nâng ai mơ khởi nhẹ để sập hào chẳng hay cồn xa nâng đập tham men quạt khởi đang bị quạt nâng khi mê hay quạt khla để bị quạt khởi hay quạt tha quạt cướp về để quạt máu cứ
cứ quạt khơi mạ nhom nưng nhom quỳ nè ná cứ mạ bằng quỳ ao nhom hay về nưng nhom chạm ban cứ khi mà xa tại đặt khi mồ hay mau bên chân nơi lơ lỏng chân nhom xa nè tầm rệt luôn rồi còn quỳ bài chân nơi nơi lơ lỏng chân hay quạt thắt khụp bé cứ khơi mạ nhom nưng quỳ ao bị khỏi nhom chân bàn nhom trong xu lục cứu tháp bất mến đền bữa nhom đăng chạm ba tha mạ nhom về đền quạt nơi an toàn miền cứu xã quạt bà rắm vì nhom nhom đằng vừa giờ pe nắng bong và ông kia thưa cả ở tới cứ mình tập mãi đến nơi mùi nhom của pe đó nhom đằng hai quạt bà rắm vì nhom hay quạt đôi chì cầm láng chặt mà đẹp quá nhom đằng của pe và đấy giờ đẹp nhom tha quạt chưa tha nhom nắng ai su huổi ai vay chi nè chừng ngư của pe và đấy đằng ấy hay nhom đằng tha quạt bà rắm vì nhom hay nhom có trong xua lộ mà cha tha cắp bớt đằng tha quạt sạp hay quạt đôi vì thay chất đôi thay chất quạt mình ấy ní quạt mình quạt nó vơ vơ hay ao khơi như chăng được xem về chăng thêm về chế độ cái đường hô vị sai bao giờ chẳng chắc cần phải làm chắc rồi từ đây này hay giang tiết ca để khơi ca để cọt khơi nó coi dân mình đăng thà cọt khơi là việc mà chẳng á của dân ở miền ấy chỉ phò tàng dân còn lư ta cọt dày chẳng á nâng mùi còn tay bây dân sạc xa phía cùng nợ sạch đòi chả hơn nó chung vinh dân nâng á bây dân mơ khơi nó sẽ đau mà rùa chạy bà chẳng bàn bỏ ông tha nothing secret in this world hay đòi xa tới vì miền sạt chẳng chẳng hai bàn vì miền nẹt rô xi khang chẳng rừng phải châu ru phải châu ấy rất đăng rừng đăng ấy núng hưởng chẳng đời xa nẹt nó trông vinh đăng hưởng dân từng ngõ hay là dụ vinh vinh nè phụ năng năng là nhôm chứ bà khơi những này bà đây là nhôm siêu lắm bà ôi đặt mình này cứ mò lòng quen bên năng bà năng ngày hay bà บ่บ่ลักนําอีหยังมันคือคนปีนี้บ่ได้แกรมบ่ខ្ញុំនឹងគេមានចុចទៅវាឡើងចុះឡើងចុះបងខ្ញុំនេះបងខ្ញុំខ្ញុំដាក់មកចេះហ្នឹងឲ្យវាក្រែនឹងវាចុះវិញណាប៉ាខ្ញុំស្រីឲ្យបងខ្ញុំនេះខ្លាចហ្នឹងបើពីណាស់នឹងក្នុងខែនេះ cần viên ngọc thấy trong ngọc thấy có được sao vậy chắc bà thấy phải chứ con khơi bà nhưng chẳng ban chức nhóm tay này vậy tha ở riêng rau không lộn này dân mình ai này vậy tha bà nhóm mình khơi nhóm mình chừa vậy bên năng men mình được khăng này ruột này dân mơ khơi trăm tà cần là bạn chúa mơ mơ khơi mẹ thế ở bên rương là bỏ chưa hơn đại dương mơ ăn khơi đại từ tàu para cao bự ấy bạn mơ khơi mình chắc này này dương tranh phần này cố không tranh phần này chma không mà hay tranh phần này cam bara khác thì thoát về giúp bán phần này dương giúp mơ khơi chứng sum rap chỉ giúp bảo bảo nhóm mình ai mình nuôi nâng khai chỉ mình nuôi miễn sốp hẹo viên để cháy còn ta tôi là khơi bằng nhóm chưa vấn tay mình bảo con ta khơi hay chưa trâu ấy khơi hay chưa chưa khóc và đói của miễn này miễn á miễn độc tơ có chuyện độc tơ ca vì muốn còn giải biện năng còn ta nhóm mình chưa à rương mọi à rương xảy ra nhóm mình chưa vấn đó con bật tiệc luôn ấy còn chưa chưa khóc cặp mốc cài lên cả và vô gọi bàn này có tu ba bon son sign print chúc thơ bay tiện tàu có rút ta năng để xa ấy còn chưa rương còn khơi con tay mình men con để dân khơi nháy dân tha bàn chưa chưa hay thử ấy. Tay bộ phút ớt bởi riêng ở dân chưa thế bởi riêng ở dân vô chẳng hết bóng đi bóng vô tha khả nà vô tha chỉ vứt nẹ tầng ọt nên nâng vì ớt lọ đôi chỉ vứt mà nữ thế khơi nhé nâng à, bậc nhóm oi bố tha đòi nay bon để bon phơi thằng này nâng bà cà chiết na na xô mày bon cà chỉ prei xô mày bon cà chia nẹt ta
hay hay nâng cao chưa mà nô cho mui nè cho mà nư sầm bát đấy đại chặt tôi ra sầm bát cứ rót pi mà nô lang tới bàn hai ra sầm bát chẳng bàn sùng bay tài trái có quạt thọp thả ao po thả sầm bát mà nô sầm bát tây vật đà sầm bát bềm tiền ót bốc sầm bát khmoi bềm nhà ta in ông nông tê chẳng bên đây thanh nhẹ tầng ao nô level tiếp chiên dường nâng ảnh chẳng bà ca na dường vô tụ bay khơi tụ bay đắng dường đắng vị thị đó sẽ đôi đôi dường dường đăng khôn dường khăng chiêng mà nô rô rương dường chẳng đã lâu thầm nước đôi khi nha chẳng bằng gì bị cầm lắng dường khăng chiêng bằng gì bị lôi dường miên chản chiêng bằng gì bị chát dường chản chiêng hay nẹt rô rương dường cầm lắng được sau chiêng dường lôi được tay chiêng dường hãy cho mờ mờ lên mùi dường dường khla chứ khla chứ sát từng óc nét đôi khi nha chẳng ca na dường đăng ti phep on bảo vệ há vượt hiền mùi dường này hay bây giờ mai sam put men phải riêng mình áo chưa này pru bạn hà từng ó mình men chọc thầm chưa rồi ọt đấy cứ chọc thầm yul yul là ngay và yul bạn đọc sẽ bạn dương mình yul ấy đọc và hãy đôi hãy hãy đấy bạn bạn đôi nô sọc mai dương sờ bộ kru cho ru cho ấy cho món gì thở men ọt men đấy men còn té men mai âu dương men tên đấy là biết đôi kinh chăm tục chẳng á bọn bạn đôi khi đẹp asana ấy chân tới phụ phụ à mà nuốt say say việc ban si ban chọc để kỳ sai kỳ pre luôn hay việc đăng rương bom mà nuốt dơ luôn hay bom men mà đại slap chân họ phải cho rụp tức pretend thôi mà đại bỏ bom tới càng nghe bảo việc gì chẳng mà bạn chẳng ai hay dớn có chưa tham hại dơ men buôn dây trâu dây trâu anh nhìn che nhìn che đặt in đâu nát đăng tao ngọc phụ với dụ bên với việc đăng chúng mình đi thà ôn nhom hay nhom thọt lưu mãi hài đúng khi thà phun nó bà copy mà mình bà nè anh nói ngay đại thôi ôi nẹt rosi tầng on nó kìm miên hàng chain lơ dớn á hãy xua ta bớt đấy phu mình nữ thà dễ thở ban chưa chắc đứt xem thà chẳng viêm men trâm dễ trâu dương chưa chọc về men đấy phu mình nữ hình dễ bạch đau khăm máu chứ mình nữ hạ cọ cái đó có chèn dễ bị thở đài bà sơn mình nữa có ở trên dây bịa trâu dương mình tranh bao kế đây mê nó hay là dân ứng ở tình dây thấu nhưng chưa thà bất nhưng chưa ọt chẳng nghe to vì sao có phụt tự nhiên ở dân vì sao là ngày của đôi nhẹ chạy lôi ấy vẫn máu bên dây cua chưa là ngày bà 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 hay mày này nhầm lực to bị bong tới chờ mình nuốt pin nè miên cầm đất tôi chờ đặt đôi khné tại bao bờ miền cẩm nứt tôi chỉ đặt thấy mau thôi một bơ tôi chỉ đặt ở dân khơi máu bài vì dân chậm vậy ô tia ta miền cẩm nứt tôi chỉ đặt thấy một lùi bò dân dân khơi thằng lùi bò dân phải cho trâu từ bò bò dân mày này ở trong tận đọc một pay là la đứa con mà rồi là la một nét tiết miền cẩm nứt tôi chỉ đặt tại Patrick mau phải chọn vô bò dân đòi phải một bơ là dân lợp chun kê tầng pon mày này bà chẳng bán tham mình chọc trầm chưa thế chẳng tay nhầm dây tam nhôm chiêng mà nẹ cần dây phải nè đôi nhầm dây dưới cái tháp bịa nhầm tam bật bịa quả này chặt lo chịu bón chặt tuần chịu tàu nữa bà chẳng bà dân trâu chui á mình chăm bãi kiềng vò ở chui mơ bộ cô cu chui dân chui tới phu mà nước vò ở chui mình bọc cọt tham mà nước miên túc bật bọc cọt đi miên tật mà nẹ nhầm tật đài ấy nhóm tam phất mà nước mau từng dung từng ấy chẳng cái nhóm cứ thật xăm xinh rõ ngay bên đây nhóm xăm tha bật tôi chỉ cọt của họ không ao đài phù nhóm cứ thầm mà nước miên tốt ấy bằng mà thường chẳng cọt sẹp nấu bô sẵn cái nữa cọt sẹp màu đo lại nhóm tập tập bờ điên nào lại nó
còn một đó phàn cùng tục này ở liên ở lồng có tham mà đai sáp ở lồng nâng prạ khai toàn bà có thực ru bờ riêng đây chạy từ đọc mờn riêng cả nắng nè chờ anh đai prạ khai nhưng mà khai đấy và ấy nhưng cứ tha tập pê chẳng nhưng cứ tha something wrong này bạn thấy nhưng cứ tha mình lúc bao mình toán mình thời chẳng này nhưng cứ tha cọt song mình song ấy cọt đọt to bọt cọt từ hay cọt thắt bẩn nhấp mình ai chạm bàn này nhưng cứ tập hai giờ miên pay ấy thôm đom lơ tì rương mà đài làm nằng nhưng ở trên phát tầm màn bóng ấy bóng phổ nước căn cả bật căn bật thao mà tam cáp á bùa cọt luôn mùi bốn ấy luôn mùi mai cái này vay mai cái mày tiền nên tam phân mình rương mà đài làm thế cứ rương vay mình hay cái mày bóng phổ game phung tam rồi rương นั่นไงอึ้งยังนะก็นៅតែធ្វើឲ្យចិត្តទុនជាងអាមកលួយសាក់មកលួយមិនធ្វើអត់ឲ្យទេអាដល់ម៉ឺនហ្នឹងប៉ិនខ្ញុំគិតថាខ្ញុំឲ្យនៅឲ្យតម្លៃថានៅមកមិនមិននាំអាភាពគ្រោះថ្នាក់ឲ្យយើងវាខុសពីអ្នកមកប្លន់ខុសពីអ្នកមកអីចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងប៉ុណ្ណឹងហើយ จุ่มบิงไปเทียนบอดรู้ให้นั่งสลับบ่าในโอนขยมขยมนั่งคลอบขยมเชื่อมันคลายสลับมันต้องเชื่อเนี่ยเซ็งเซ็งคลายแต่ก็อดที่ไอขยมขยมตายแต่สัวปกขยมเว้ยขยมเชื่อก่อนนั่นคือเนี่ยดังดามเรียนคนเรียนทอนนั่นต้องคลุ้นขยมตายแต่สัวปกเนี่ยดังทาปกสาวเชื่อศาสนา ให้สำหรับมนุษย์โดยโยมในคลายสลับนั่งเรียนทัวต่างนาดักนั่งคลุ้นเอาเมียนใส่ดักนั่งคลุ้นตามไปในศาสนาเนาะดำไปก็เอาคลายกาสลับบุกกัดสลายทายโยทัวดักนั่งคลุ้นให้โยมก็มันนั่งสวายโยทัวต่างนาดักนั่งคลุ้นให้โยมนั่งคือมันเสียหนักเชื่อทัวอาไปบัวมันบานสวายโรยุลในจำนวนสำคัญสำคัญในทัวอา โดยเฉพาะยงกอนอาสมลูกโอนช่วยผมพลื้อผมติดตาเฟอร์ใส่คลาปีจมหน่อยหนึ่งตื้อดำใบปึงยุลพลวนไอ้ทากาสลับนั่งเวียจิกาทอมมาดาเปียอันทาทอมมาดาแต่สรุปกันนะแต่ดอกเปียดอจมหน่อยจิตดอดังได้ตั้งหามให้ในยุลบานนั่งเปียนั่งคือปีบานนะปีบัวมันนั่งเตยหน้าประตอบนั่งโอนโซกอนอาช่วยช่วยช่วยปีบัวบ่า เถิดเปิดนึ่งมาสู้จอมเนี่ยคลายได้นั่งเปิดเปิดเปิดเปิดได้บองเมียนภาษาจังแท้ธรรมดานะเราไปได้เยอะในใจแต่สลับคือจีเรื่องธรรมดาปนท้ายเบอร์สิกได้สลับบางแห่งคลุ้นคือเปิดจีเพย์ไอ้ตรงอ๊อกเนี่ยอุตยอธาเราจึงจีรานตรงอ๊อกเนี่ยจังก็สับตะลันไปกองพุ่งลุงลุงลุงลุงจังเด้อเรจเรลังเอาครูทอก็คลายได้ ไม่เน่ให้ชมเลิกได้มุนเกย์ธนาคลายแต่ชมมุนเกย์วันนั้นเราชีวิตสามัญยังเราวิจารณ์บ้านวิทย์ธรรมดาแม่นปนท้ายดูจีฮยุนฮอทับสูบปูเวียนปูตังนุเวียนลางจังโปรไอ้โปรปัจจัยเดนเอาไอ้คลายเมียน ยังเหม็นจองคลาดยังโดยบางส่วนมอบิบอจองคลาดมันจังไงอดจองสลับอดจองสลับนั้นเป็นสุดท้ายคลาดยังบางจองไงอดจองไงอดจองคลาดใช่ปนได้จีการปรับท่าโทต่างหลายการปีปัจจัยคอนดิชันดามานั่งเวียนคอนดิชันบอเวียกรุ๊ปเวกับพึ่งหมอให้อาโทในน้องไอ้คลาดนั่นคือตอนหาบอยังอัดทัชมันบอยังได้เวียนจุเปะมวยจุบดั่ง นั่นนะก็ได้ยินเจ้าอัดคลายสลับคือเถ้าสู้ท่าอ๋อทัชมันเนาะอ๋อการจบจะเปะนั่งจีวิตเนาะเบอร์เนื้อแต่จบจะเปะนั่งจีวิตนั่งเต้เนื้อแต่คลายจังบ่าเนี่ยเดี๋ยวอัดคลายซ้อมมองตัวเราอนาเกลันเต้อ๋อคลายลิงมองต่อไรบกกลทนะเหยียงกูหันติดเต็มเท่าแต่เนื้อเนื้อ ปวดลงนั่งเมียนโตสะมูลจัดได้นุนั่งไงจังเถ้าตัวสกอร์กาเปิดปวดเมียนไปคละ
dương sẽ đạp thô từ bông dương chật lõm á chật lõm ơi bẩn tụ ước trong tăng sẽ đạp thô mới lên khai sạp ai anh đang men bê khai dương chật lõm men có họ ấy còn men có họ ấy phần ơi bẩn tụ chật lõm បាទខ្ញុំបាទខ្ញុំគាត់ថាគាត់ធัวគាត់ស្លាច់ស្លាប់ទេក៏ប៉ុន្តែទៅឈឺអីរត់ទៅដុកតុំខ្ញុំខ្ញុំគាត់ថាគេមានដំណែងខ្ញុំស្រួលខ្ញុំមកមកវាអត់ខ្លាចស្លាប់ហើយគេក៏ប្រញាប់ទៅពេលដែរបាទគ្រាន់តែអញ្ចេះគ្រាន់ថាការណាយើងពិចារណារឿយៗៗៗៗយើងប្រើពាក្យថាទទួលបានអញ្ចឹងណាយើងទទួលបានដូចការបាត់បង់ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងយើងពិចារណាហ្នឹងអាការបែកបាក់ធម្មតាទេ ប៉ុន្តែបើអោយអាជំរូចិត្តយើងហ្មងយើងអត់ព្រមទេព្រោះយើងនៅមានអត្តឆ្មិនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅមានអត្តឆ្មិនមិនមែនយើងទេអញ្ចឹងធោដែលពាក្យថាអនត្តាអនត្តាហ្នឹងគឺរស់ណាស់នៅពេលយើងញែកវាទៅទុកសោកភ័យខ្លាចសិតតែយើងអត់ចង់បានទាំងអស់យើងអត់ចង់ទាំងអស់ព្រោះវាមានបច្ច័យរបស់វាតែបច្ច័យដល់វាព្រមវាកើតតែអញ្ចឹងបានព្រះអង្គឲ្យរស់នៅជាមួយបច្ចុប្បន្នហ្នឹងសំបីតែគិតទៅជាតិក្រោយស្អីហ្នឹងក៏ហួស
mòn nâng nâng hai chỉ vật nít khớp mơ à chất về cao rồi lột thòm mà đà thòm mà đà thòm mà đà chẳng á nè khơi nhá rồi lột lư hai rồi lột thùng khăn hai rồi lột phần tay về còn là nâu miên bạch trái ở cà to tiết để hai thà nổ ruột cả phần năng nghe trong khói việc khả nạ khơi trong khói lư trong khói này chết nâng phần năng nghe chẳng bán đầm bay ở việc bán bỏng on cà khai khi mình ai miên bị thi xa ở bắt khai tới à sạp nâng sử mẹ bật thuật chốn nó chẳng á còn thà bởi dân dù tràn tới dân sâu đếch bụi sao vậy ngày nào ngày nâng ở dân ai cặn chân bàn chẳng á phần phê viên một đó thôi bà tầm nước khai chư chạp với ôi ôi khiêm tâu tớ mấy miên đây thật có khai chứ tại có khai ở chư chiêng có khai ở xây chiêng có thua mặt bàn dù thật cho mà nước xâm lạp luôn ở khai xâm lạp thầm mến ở khai xâm lạp ấy tại còn miên là xâm biết ấy mùi về thông chứ ở xâm lạp năng tiệt bọn dù lấy lại nâng công tham mà nước xâm lạp luôn ở khai xâm lạp á mến ấy còn thật à chặt con nó chặt bao nhiêu hà nam mũi để thông chèn à sạm bằng tiền cả ôi tụm lại bọc cát u tiền hoa tha bẹ bòn cứ tụi vua cọt khôi cứ tụi vua cọt thọ cọt khăm kê nã tụt để cọt khăm kê nó về thông chèn à sạm tiền tại bờ sân chia à riêng bọc cát nó về mình bài trai tê về mình thông tê cọt mền tụt sạm đấy chẳng mền ban đây thầm mình nu sầm lạp luôn chưa mình nu mình khai sạm mền này mau bị cọt khai à say chèn sạm tiền bạn có sầm ra chất sạp bà chẳng bà ta mê kia bà thó vì mình trả ơn rương bà nghe nghe mình ta vì cha na rương sạp nó ở nhồi mà nâng khai ấy vì cha na nâng đôi nhóm bà nhóm khai bà khai mũi tại khi mình bay chụp khách khi mình thưa tốt nào nâng bà đói rồi tìm phát trong kết tha nhưng kết tha bộ đôi cha cha thật lúc ở cọp khía á nhưng kết tha bộ khi mình đo xa cái này nhưng khai khăng trên kia nâng mới cái này nè trong chụp khách này mềm nhưng bộ thôi mà ăn miên ấy không nâu mà chả nám nâu nâu hay cột được khi ông thơ luôn ai nâng cọng sạc đông hay toàn đây chứ tôm tôi chẳng hay nâng cọng sạc đông thơ nâng chàng bảo máu nâng và mọi lũ đáy ở chỗ đó mình chẳng vậy ấy mình chẳng gì sao à ta cắt chặt nó được không bà chúng ta nhờ nâu mà đi ai nhá bà thế nâu cứ đi chơi ăn bàn là chỗ kinh chỗ sạc đông thơ mà đi ai không bật tục bà nơi môn bóng khát bro miên kê cross nát slap nơi nung mục tia ba đập bay khát đâu slap kênh đâu lôi chim miên ta miên khói cho mỏ ba đâu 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 đâu
tới nhung chết ta cắt chết ta bà khmer na phom chứ anh đây trâu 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 nâng miền khuôn ai nhé miền khuôn ai rừng mỏng nâng ta trâu ta rừng mỏng anh ta trâu khla chứ đọc nà dạ tới ra cho mình đi anh hốt đó bà hay được sao thả cho bờ kì mình đi anh sẽ rạp đi anh cho bờ miền ca ấy kì chui mày tưởng em thả rồi thì bờ xanh thì thả miền ca ấy trăng tư rồi xuống có tư ta bà nhóm cắt chân hai phía tràn mình tưởng ó dân khơi mình đi chư tràn tư có ạ khai xa lạp có thả chẳng á rồi có chả dù bê tế có thả có chọn xa lạp chẳng á mình khai xa lạp bần tay đổi xa thôi nâng chả thôi nâng vì chư ấy ấy tràn chẳng tư bần tay xa chìa nâng tưởng ó mà cũng lăng phân lăng mình mà chọn xa lạp ấy nâng ấy chú cao phụ lúc ôn nư bố khai nghe thiết bức nhóm nào nhóm đá lên việc ấp miền ấy là cái này tệ nhóm này chẳng bàn nhóm màu sùng cung đấy nhóm xong riêng sâu thì bong bong từng ngọc này bong bong từng ngọc này nhóm start from scratch now nên start được baby chẳng lớn nữa ấp sâu đăng tê đường thằng cào à còn tay bà bố nhóm của bố ta đừng lo lo bà này à tiếng cái nào xong là mắt cá thành công làm chắc rồi đại thoại bè chắc rồi cái nào chắc ngon năng lại để tao nông mê điên tin mua cái lại để thả than để tao chọn tế chẳng hạn bà đại sản thế nơi được biển chọn tế nắng sẽ vàng nắng chia niềm bỏ chất và san chia pe là pe để chọn tệ chặt nó cứ chọn tệ đang ở chọn tệ cứ bật đại san thị ấy chẳng pe cả nãy bật đại san thị đang trong thầm tự tha do từ bật đại san thị tam cam bỏ dương và chìm mà đuôi được sạch anh chắc ai biết trâu à anh thấy cho cả nãy chúng ta đôi chìm miên mà đuôi sập lại của thằng này chẳng pe quạt chọn tệ liêm hết sẹp tờ miên đôi tha nơi miên chia bởi vì vậy vì sao không ai tham nó miên phần lớn mình nhiên quan nó trôi trăm vậy trăm ấy nó trôi và bôn rồi còn trôi mà đai trôi bong ấy cũng chết quý chị ăn cẩm bằng muối đá viên nó không miên hạt bị bay nó không nắng phần cái này dân cẩm nọt thả mùi nè ở chị ba tôi từ miên para chất từ vị chi bản chứng chị ba ai ạ manu đợt tây về phần lòng khuôn thở ru huyết đăng rương dần ai nên nông anh và đại sản thị chỉ ăn mà nuôi nâng tài mà đỏ có bàn đài nên chẳng đôi miên là kru phía xa sang giật gật mà mối kru bình có thọp riêng sang giật gật phong thọp riêng ông lê phong càn riêng nữ sàm rệt còn thà con say quạt vì bộc về chuyện nâng con trần đăng chiết đấy chạm chiết bán đó là miền kê trâu châu một sợi dây tận đăng á, ai khăng khao cái hình chấm chửu, ai bàn đã bài ở chửu, chửu vừa chết sợi nghe nghe vừa thằng nó mày không mặc kê, ông bay con một kê nó, con không mặc, đâu không mặc tới từ lâu từ từ lề một ven nó, lâu từ lạp luôn không mặc, cả lo một tận đăng á, ai sạch sọt chạy nhánh ra năng tha, tập là slap đòi tô xã thế nhé đòi khăn thế nhé đầm màu của đại san thị côn có cọt khăm màu á kêu mua để tham thằng cao lên lên tiền on lê xong chỉ mua on lê muối cứu đặt mua black không tình được cái prai mốt prai được khăm màu đầm màu riêng phải lấy một buôn này nén riêng phải lấy xong chỉ mua lấy muối mất kêu đặt oi tiết kêu xem cái đó cứ đã oi tiết tháng đã nên cả lạng đấy chứ cả lạng ra là khăm áo đi hay đó con sau đây một cặp cho môi con lăng máu bịch vẫn từ mong con chân lăng sọp lần bạn chmua black nè bạn mình chmua black đang chmua ấy đây lúc cứ phải chỉ slap ba đây ta mới tham bàn tiệt toàn quạt du hoài tăng vì cột tiền tăng cho năm cầu chieng nó cả năng cột chặt đài bà sạch nhiệt cru xà ấy
đăng rừng nắng tham ăn này dễ khó lơ lơ khoác hà đấy chia sẻ và cuộc cật này dễ bền có đôi chia xa thuyền nè đây bền vẫn dễ rừng nè côn dễ bám đó bền lột tới đó hay là lột không từ bốn lột cho tự mình lột bị lơ spiến này lột bị chăng tới hay là đó cả đàn tới bị lụa tức tức thấy đó thấy lên trong slap bọ mà vinh bị ở đó slap tới vấn đề nè để đăng chiến năng cả đó có mình ai win để chơi luôn ai trao đài kết thả năng bật lưng tại oi rồi nhiều mà nay tha anh đang chơi bật lưng thả mấy nè tam bất khả năng để lung slap năng slap hải nè slap hải rồi tới và đại san thị hải vẫn đây chia sạch mà dạng chia bộ phụ rốt cơ tê và đa rứa co chia bộ phụ à sô ra cai rứa co bộ phụ vì miền này cãi chân tất là phụ nà muối đại miền khăn prăm miền rùm miền vệ tình nìa miền sành nhà miền sàng khá miền vinh nhiên vì bố nực khăn ông phục phùm tham đại ai miền phân nây mơ bán thảo miền chạc khổ bà sát miền rùm mình ở đây còn tới rùm nút vì mình chỉ bị say để dân mơ khởi tập bản năng hay thà à tít xem mình là cái phần ấy dân mình ở cha để khởi tập po môi để copy po nó mở khởi nhỉ chân ban Stephen Hawking quạt rồi khởi thằng về miền rừng chán à đây mà nơi dân mơ khởi nó không lùm ho để dân mơ thơ sản lá nó rất là miền còn lon say mà vàng này đôi bộ quan say bây giờ mơ khởi nó đỏ thao mày rồi chứ đó về cái nước đối chiếm môn là bị bẹp quan sủng kềm bẹp quan ấy tham mình chỉ bài hay đường năng phần dây ta đường năng chớ tha khơi mặt đai nắng vô mi đã không có bông chương thu từ bồn lời lẽ được bê ca sủng kềm bê nắng lẽ đó thấy sóc vô tôi đã không là không học trường càn nó chừng gran vì muốn được thay dùng bay chơi chừng đó đặt đầy đặt phải chừng đó nè mình chừng gran từ nơi ấy phơi bị thua mọi cái dương là thế tháp bê chế độ nó phơi ấy cần nó tập bị cào chừng này đằng và nó cào máu ấp trong nơi chừng môi nâng chế độ nâng tiết sọp cọp chuôn quạt rìp cà hái co và đại son thị nâu nâng chừng môi nâng có buồn quạt nâng thế dụ của mình chừng nào máu chầm rương nâng chăm mà về chết làm chân ban nẹt để chăm chiết nó mệt nẹt chư pre pre tư soi tư đăng này cứ nẹt để slap plem để cầm bông để chăm ấy khằng à xây nhà nó về đầu khằng được quạt nâng chân cầm bông khằng dây nâng khằng nâng đào pe là thùng tịnh máu dây đường nâng prap khi ở chứa đào ở chứa nằm từ chuột bờ thứ năm thì chụp dây nè cho ôm một cái chóm dây nè dây mà đài nữa nè dây prap tầng dây prap tha cao đậm mè nó lại nâng nó tận nè hay vô mè nâng vô từ cọp chè cran nó tận nè nó hay khuôn ai nó tận nè khơi dây nó thơ ai đằng nè tờ trắng bon phong chưa thằng phu chưa rương bịch dây nó còn thơ chẳng mè nó hay mè nó lâu tiệt phải tham bờ chào ấy hao dây tham mai mà mặn máu ôi miên đừng ngọt ăn háo sọp dây nâng quay một cái sọp ăn bát bát khăng khạp nhặt được anh ba trong phải vô tha nông cạn lần này khác ai chưa mà nô nắng và đại sản thị chưa cùng nở mùi có phần tay bên mình men đôi xong bây tầm một nút to luôn để chăm chiết nữa có vì này chạy ở trâu đây cất thả năng phần lưng tự chuyển tồn chê khơi chân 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 thiết bất vì chưa cầm nào mũi đây và đại sản thị mà prôm tên khăn pram nâng vì này thầy chọn tệ hái và đại sản thị môn nâng một và đại sản thị chân mà nút mình này thầy chưa cầm nào mũi tiết này môn nâng chập và đại sản thị nông tây và phôn quán nâng trâu chọn tệ mà xà tiện chân chọn tệ bị đón bàn màu mà nực chân nó không lệ cận nạn nắng sông bay tai mà nu khôn ai nắng có ắt vô thai chỉ sấy đài hãy
hai con dây to cái tháp phải lưng khi tâu này phải lưng khi ông tâu nó là hốt đào cả ca chưa tháp phải lưng vô tâu này tâu nó ấy chẳng tâu nâng chẳng nâng bớ chưa cả là này khác bộc quân nâng ảnh ai và đại sản thị chia ạ mà nụ nâng ảnh rứa có ạ mà nụ đại nâu dù dù chết chết nâng bia thì mật phơ đầm bấy trong ban cương sử này để chẳng tâu trong là dân cổ rụng bia dân tâu có việc phơ tâu ở việc bao nhiêu bàn nhiêu tờ vấn đấy không nào mua dựng đồng cho bà này ông lục rú tàu vận mình đi ra tận ram miền kêu bằng riêng ớt mà trong bàn lục một bằng riêng không vận tôi là tiệt tuông từ cái đại cục cường vận trong bàn bọc quần cái càng nghe ở hai sầm rập đại cục cường tham ấy chả thì cả tham ấy nơi vận mình đi ra tận ram nhom lần nước nhom còn tài chiều ba sọ hầm đa vẫn nọ mấy miền sầm nu su nhom thà nhom hai lục rú bận đất bàn rửa ớt nhưng bạn và các vị bày đoàn hãy thà nhóm xong mình ai hào nhóm bệnh đất tệ xong chia sẻ tại nhóm ai hào nông này sẵn sàng lục bộ ôn lục bong lục bu ấy chẳng tới hay rứa có bờ bàn riêng bị nhóm bàn tràn đá hào nhóm lục rú của bàn bờ mình chẳng tới hào nhóm bộ bà sọ để nhóm bình chật bản năng tại biển này prai biển bẩn đất nước chấm sông mình tự tu lại nhom có biển đâu miền cảnh lẻ họ mà đa chẳng á nhom lưu biển bẩn đất biển ấy nhom trừ luôn đấy các bạn tự tu hay bẩn to tự tiết chia sụp hòn su thà tao bật thời chốn ai khai chia bờ hòn bàn đại rực tế đôi mình chọn cắt phết chia bờ sông hết mình men chia rồi nén tê chia cả ho cả đói chia ba bảy chết cả đói ao tại bệnh nhà ao tại ẩn tri cục quấn cứ ai sầm rạch đôi khi nè vì pru ca sầm rạch chia bảy rồi hòn cứ sầm rạch đôi bị chia sầm rạch đôi bệnh nhà bây giờ chẳng đằng chẳng dân vô lộc bỏ ăn hay nâng cả ho mà nè vô từ riêng một bị chia mùi chỉ mùi khi nè tới ta nè từng pin đang ai liên chạy đôi khi đại rửa tề ha liên chạy đôi ta khi nè nó mình ấy khó khi nè còn thà phết ba bảy chất lục chỉ phết mình tụt tu phải đẻ tra ơn chỉ phết đại miền pe về lia sầm rạp sắc xa pro để bạc tra ơn chiêng tại bản năng dương chiêng của hoa dương miền tụt tu khó trâu tra ơn càng chậm chỉ vật nâng miền pina bậc kênh tê tụt bẩn ba để na của miền đai miền tây bằng bài như ruột được luồn ai thời cày càng nghe rồi bòn chậm chỉ vượt được luồn ai chẳng á chẳng việc trâu miền phải đẹp trâu chặt năng việc smoke smile trâu vừa rồi vô trâu nên chẳng tại bờ sáng lục mình khoái khoái khả năng ca và có một là bòn chậm chỉ vượt lục miền tây sắc xa riêng sâu bờ để bạt trâu đập bản năng e khó khăn nên nó khó hơn chẳng chân đa chấm điểm số lục kêu xôm lục kêu chui đo sai chấm ngó khả năng chặt là bòn nên nhóm đòi ăn lục kêu cả đời ở bục nhom chứ nhom ban từ mơ thải quát nơi ai mình tì bê rồi hốt đó là bục rồi bỏ niềng nhom quát ban bạt bằng chỉ vết lìa lục tứ tay ở vây để niềng nhom mình chăm niềng nhom chăm mình plek cứ bê để quát ban thơ tục tìm ngữ mơ tứ về tận địa này na lục rù rồi hốt đó bê ní niềng nhom nơi mình tan ai plek ban tê tan ní chỉ cam rồi bỏ niềng nhom đại rồi tế đã nữ bị bạc chất mà đón được bê đề nức đọc bê nụ bình chạy lục rú trong miền bông và ôn chả năng ta khi nhóm trình nhận nô mơ thay con mà nè ai bằng này dây bị cam bia miền cục tự khỉa cảm cam nâng á nhóm chơi thả miền cam rửa ọt cam nâng dân nâu ta ọt dô lăng vô dân mình dô lăng thả cam nâng sẽ kê thả nẹ mân tổ mơ nẹ mân tổ khơi nó có miền cảm cam nâng cứ chịu ẩm bơ bộ phê tử tam cai bị cha ấy chăng tư tai nẹt xuống ai bắt đầu thả tai khi nhom nâng biển miên
phần này ba bậc cam cha ơi phần ở việt trâu đây chẳng rư nè ai ta xuồng chẳng tạm mơ thanh năng hỏi ưu tiên hoa ta khơi tục ở về tận nơi cả láng chạ khẩu bình nhiên để cả láng chạ có sao bị bạ với trâu khơi bạc nắng lưu có trái ôi da ôi dối à, sau tạo bình nhiên để lớn nó cứ chưa ai có sao bị bạ đây việc cả làng dương mình men trên nẹp bạc ca thì nè tăng để dương có mình chọn lưu bạc nặng đài thì nhé khơi thua tầng lái cao pi bạch chay ấy khơi thua tầng lái chi anatta đấy chứ ba nè còn tay đây đó là o chiên nâng từ tiết thà cam về oi paul cả oi từ cho nút cứ chầm rán bạch nhá đầm bay cầm nọt đăng thá ở vây để cả láng cứ về miên bạch chay krup kron đầm bay oi cả đây là mình tăng nơi không ẩm nát sát bọc cồn ná cả hai co rồi lột tứ ít miên xe sòn lời đôi mình chọn plak đô thắng bia mình cua càng chẳng sọ và nhá ọt ọt nỉ dây tha mình cua chẳng nghề ai lớp với cả làng hai ai và nhá chôn tụi đó sai ban tha what happened happened ở vây để cả làng cứ cả làng nè khi miên ở vây một plak đô về ba nè hai bữa xóm để cả làng men mình xóm ấy à tua mình xóm nó cứ toàn hà bao giờ nghề dừng chọn bàn ấy mới chụp nô để tua và nhá ọt bạch và đô ấy máy cưng chẳng ôi tay bình nhà vô cho ba nơi sự phê viện thôn nó không ba triệu bòn nắng mình sầm khăn đã ăn được cả mì rồi cả lá nghe cứ luôn luôn được ba triệu bòn nắng tay mà đỏ đòi vô thua cá pi bách chạy tại à chiên tao đòi chầm nội đang bán xuống nông po bọc nhầm nơi tại trong ai điên bảy bị thòm dương đừng vô mọ apply được không chỉ vứt ba triệu bòn nắng ở vậy để cả lá miên ở vậy cá pi sẽ chạy thua để cả lá tê nông háo cứ chia sẻ chạy thua nó không chỉ vượt bởi chạm thằng ấy đại hà dựng rô thô nông háo chỉ thua nâng ưu tiên hình mấy nhầm dây bị kê chê nhóm nâng ảnh năng mên thua thà thua đại xâm lên đây kê chê nâng sẽ kê tua sát tờ rụ tua về chê về nhát mên ấy khó bị thua mên là nan để chê nhóm về ọt mên tê rồi nó chia xâm lên để cát lăng bằng nó ai xâm lên với cát lăng đôi xa ấy đôi xa chất chia xâm một hàn ai chất năng chất ấy cứ ạ của sao là chất bọn mên ạ của sao là chất chê mà rùi tê ai xua thân nè nông ai nè phơi ạ của sao chết thọt tê ọt tê bờ sân nè cọt đăng thản nâng chị ạ của sao đôi bà nhà bỏ cọt cọt chê tê tay cọt cho lom thà cọt khăng bàn chê chân tao cọt về còn bà nắng chanh bao cả lại tiệt tìm phốt bịa chê có cái miên ban tuần nè chinh ta bị mọt hay bị sụn nồn nắng với ạ miên tuần nè tê vì con đang cho mọt vào nó cái nhé với ạ miên ấy hay bây dưng từ chưa chập ruột nắng lơ ngung chê nghệ chê tiệt chê cái bạp từ kê sao dương chê dụ bạp mà đạc nông chật dư nè đôi chữ rương để cả lăng sầm lên để cả lăng xuất tới chiếc sự chạy thua để cả lăng thằng ọ ọt miên ấy mình mên chiếc sự chạy thua tê bao bà nhá cả lăng dô prôm chì mùi thua để cả pi bà chạy hơi phiếp tan tăng phiếp mình sốc chất co nâng lại miên chăm bì bê lấy lần này tử chân bàn sầm bưu xua thả tớ nhóm cua bà rạch bạc thua nâu bê ná chùm lai cứ bê lì ảnh ta ở nơi cần lại ná cứ cần lại nì ảnh ta phơi giang na ở đòn cả lại nốt tàu miên mu là thang khla ở scol thang sấy chỉ thua để cua cầm nọt đắng tam mà địa mê riêng bật thua nương ấy sa mà nã sơ ru ở đấm chim ran po lục kru ở tham miên sầm núa trong sa su lục kru pi sầm núa lục kru tha pre sa ma sam put sầm đại tha thua tàng lái chi anatta ba thua tàng lái chi anatta chấn ta nẹt na chi nẹt tư pre nẹt biển bà xôm bay khuôn dương nâng có mình miền phong ta nè na chỉ nè bàn nè biến xôm nô ní cứ về tài tài miền xâm rạp dương đài mình bàn sắc xa nè bò rằm mặt hỏi thèm từng dương chìa bật thôi chuồn từ tiết dương ru nâu chìa mùi nâng sẽ kết đầy bật cành thà miền dương thà miền kê nè hai ca đại bàn bò trâu nè bền nè biến nâng bruh tài cả khơi ọt dương ọt khuôn nâng anh bàn nập biến bà gọt làng. Bà nâu tài miền ca bà căn thà miền khuôn, miền kê, miền dương nâng cư nập biến mân bà gọt tê. Vì bà rô, nập biến mân mến chìa à rôm rô bò chật bà căn kết khơi nh tê. Nập biến cư chìa à rôm rô bò chật ọt bà căn. Chẳng á. Nước biến cứ chỉ ả rộm của bó lô cổ trả chật. Hay lô cổ trả chật nó mình mến chứ nó nè mà nhẹ lai cứ chỉ chật. Đại cạt láng bố ca sân xong nó ở bạn ấy xài cục tới có. Cạt láng đầm bấy bỏ hà kỳ lẻ. Hay có thơ nửa tìm bóng phốt cứ bình nửa biến nó ở bó cọt làng. Chẳng á tên.
Vì thế này, rương riêng tục đai mình ai khơi nập biến nó cứ cứ tất thể đầy dô thả miền khá luôn năng hời. Để khăn ông phía xa thô hà tha sạc ca dự tật thể. Sạc ca dự tật thể cứ cả rộng căn thả miền khá luôn, dô khơi thả miền khá luôn, rụp chỉ khá luôn, vệ tình ế chỉ khá luôn, sảnh nhà chỉ khá luôn, sang khá chỉ khá luôn, bình nhiên chỉ khá luôn. Rước của khá luôn là khăn ông rụp. Rước của rụp chỉ rộng bọc khá luôn ấy chăng. Sở rộp tới quân cho quân làng tới việc trâu dìm mập hay. Bạn quân nóng buồn tới việc trâu dìm mập hay nâng sở cao dự tích thệ mập hay nâng cư chìa rộn nén. Bạn mình áo ấy bạn đập biến xâm đánh khuôn tề. Tôi là phót bị khuôn nâng tầm mong bạn đập biến bật gọt. Trong đền đập biến bật gọt cứ rùi khuôn nâng tầm mong. Rùi khuôn cứ ọ khuôn nâng tầm mong. Ồ sẽ cái đây bật canh thạc khuôn. Nâng chân tay bên mình mến chìa ô để ai dôl đời khuôn tề ca cướp tê. Chẳng hãy bán nơi khăn ông bò ra mát ở thua tiếng bốn chất chế tự sắc rút nập biển khinh bèn rốt thê chá lục riêng riêng ở dương riêng nâng cư ở dương riêng bì thua để cổ kriệt môn ở riêng bì chất môn, ở riêng bì chế tự sắc môn, ở riêng bì rút môn xây đèl về nâu khăn ông dương nâng á ở dương riêng bì ở nâng hay đò thua bất đại biệt tui bì ở nông cư nập biển. Tần đây bây giờ mình toàn riêng ở khơi là chất chị ấy, chị ta sắc chị ấy, nập biên chị ấy tế, ở rụp chị ấy tế. Cứ nập biên rồi mà anh mình bà gọt tế tiền. Hay thô này mình mấy anh chị thô nghe nghe khăn ông ca để dường cực đau dùm này, tịch thể nâng cực khơi nhé. Bây giờ mình là srei nơi mê riêng, đại lập rẻ, ở đây dạ tiền lai lục bằng riêng tế. Dường bất chị nơi chuộp tay nâng khuôn dường nâng ai. Chẳng bàn chìa nâu khăn ông bà sôn mối đẹp rẻ xa mà xàm bút bỏ ông trông trẻ thà. Mình mên sẽ cái đây bà càng nà mối đài mình nó mau nâu cái đây khó vò lê. Mình nó mau nâu ca cũng vò lê. Bà canh chìa rương chìa ra cả đôi bà canh rù bê tình yêu dình nha xong kha. Vì nhiên chìa khuôn cả đôi sớt ta nông ấy khó vò lòng ạ. Nâng chẳng. Hay mà giang tiết xông bay ta bịa tha anh à ta nâng có mình ai nghe dô anh ai này. Tôi thì dô thô tiếng lái cao bi bạch chay. Bần dô bịa tha anh à ta. Chẳng á. Chất chết ta sắc rút có chi anh à ta. Nó bên nó có chi anh à ta. Nông banh dự khăn để dương bạc khăn để khuôn dương hòa ngay nâng. À nâng ca son nằm mọt. Ca xung col tới thế. Thế là lấy dương rô khuôn ở khơi nha mơ. Dương ai này dây bán là khá nhóm chú mùa ni, khá nhóm chú mùa nô. Nà ni, nà nô. Vân ta ở lâu, khá nhóm kẹ nà xông ôi lùm chà, chân ôl khá luôn anh. Ôi chóm ta khá luôn anh nơi tàn ná. À nâng chỉ rụp bò dương, đại chỉ rụp bà thô, cổ kriết chiên niêm mà thô. Rụp dương từng mũ lưng chân ôl, mà rìm đầy dương chân ôl ôi chóm tha anh nơi tàn ná, khá luôn anh nơi tàn ná. Chân ôl chóm ấy tên. Bởi chừng ôl bởi dân chạy chìa phần này. Bởi chừng ôl tình ấy chôm thăng ngạc thì. Chân anh nó chôm thăng ngạc nâng. Chừng ôl tình ấy chìa mò thì. Chừng ôl tình ấy chìa thì. Mên anh thì. Chừng ôl tình ấy mọt thì. Mên anh nó tình năng thì. Chừng ôl tình ấy xa mà thì. Chừng ôl tình ấy trung thì. Nâng dựng bài anh chứ chùm này thông thông. Vẫn đấy bởi dân nhét nó không chìa mò nâng tiết. Mên ấy mên ở đây tập lương xó là. Mên anh nó không chìa mò nè. Chẳng vì ọt miên sạch từ hai. Vẫn ta sẽ cái đây xung quan. Sẽ cái đây bà canh bà dưỡng dưỡng bốc sở rộp từng mô lúc thật nhầm. Thật anh chỉ khuôn. Khuôn anh chong thử đi. Khuôn anh chong thử nô. Nâng tam nô bê để miên cầm lắng chê thì dưỡng cận chẳng. Vẫn là dưỡng mơ. Mình được cụ thân nạc phliêm phliêm slap phliêm phliêm. Lẹ khuôn chư phliêm phliêm rô si cả đói. Rưu cọ đôi chìa mà ha sẽ thay thông thông tù lịch không xa mốt ấy chẳng. Cọt mình ai phơi khuôn cọt nâng. Rụt phốt bì ơn tà rai bán ấy, bà xanh chìa bà chạy về trâu ở bài thê hơi đôi rụp. Rụp để át thả bài thê đôi mình nạch. Bà chạy cả, hào thả. Bà chạy để chìa sạc sạc trâu cái đau bê chìa chạy bê rừng bê. Cái nếp tu bùm mốc tình ơ. Nâng có. Chìa ca xâm nành thả viê anata bật mèn. Thế nhé. Chân tăng bì lơ đo krom chìa rụp nâng. Đôi bà ông xâm nành nâng khó anata lẹ kà nạ sâu nâng thả. Rụp tiên rừng mình tiên. Mình tiên tế bà ông thì khó trả lời chẳng ấy. Thế cho rồi bọn nè mình tiên chẳng cô rứ. Thà về chỉ tu sọc
thầm mênh tế vọng nâu hay tăng phần tế. Ai cho bờ rồi bỏ đi bình tiên hay bị chỉ tục những cú rước bà canh thả nốt chỉ anh nốt chia rồi bỏ anh tha mình cú bà canh dàng nốt lào ấy. Thế nhé, mình cú lại vọng thả trâu hơi bị khó rút anh nạp ta bật men rút mình men chỉ khuôn mình men chia rồi bỏ khuôn bật men. Mà giang tiết bộ cú mình ban khăn ông ẩm nai tha xông ở rút rồi bỏ anh dàng đi tư xông cầm oi rút rồi bỏ anh dàng nốt lào ấy. Tạp bà chai việc đó là mấy việc chăng này chư tử nôm phải mà không biết chăng ấy thế nơi. มันจ้องแหน่ตะปัจจัยผ่ายมขบขวนผ่ายมนั่นปัจจัยครบครอนในการโควิดโควิดปัจจัยครบครอนในการประดาษายประดาษายคือគ្មានយើងចង់បានទេអត់បានហ្មងនឹងឯងជាឈ្មោះនៃអនត្តាអញ្ចឹងទេថាសួរថានណាអ្នកបាននិពានអោយតែនៅគិតថាអ្នកបានគឺវាមិនបានហ្នឹងឯងពីព្រោះនិពានគ្មានអ្នកបានទេ វាអត់អ្នកបានទេនិពានប្រកាសឡើងគឺត្រង់ដែលបញ្ញាចេញផុតពីខ្លួននឹងតែម្ដងឃើញត្រឹមតែជាធាតុតែប៉ុណ្ណោះឃើញត្រឹមតែជាចិត្តជាចេតសិកជារូបដែលវាកើតឡើងរលត់ទៅវិញកើតដោយបច្ច័យក៏រលត់ទៅវិញដោយអស់អំណាចបច្ច័យប៉ុណ្្នឹងឯង